Бұл жады вокзал. Нөксте жады вокзал біреу. Екеу, үшеу емес. Сондай таза домда. Боковой емес. 88 метр квадрат. Екінші этажда. Жақсы үй бар. Үй иелері. Елер өздері бір секундта жасамаған. Ремонт жұмыслары біткен. Сразу сатуға қойып отырыпты. Подъездері зор. Таза дом. Сондай. Басылаймыз мекен. Қамме заты зор. Идеал ісленген. Гап сөз болу мүмкін емес. Бұйырсын. Некей жаяламан деп жүрген. Жаңа жыл жақынласпақта. Сондай бір жақсы ниетте жүрген адамларға. Жақсы бір жаңалығымыз ұсы болады. Бүгін күнде. Некей. Келесіз. Полларды бір сыпырып жуып. Жұмысларын. Неге айнадан қарасақ, шеду вокзал қайтадан бір мәрте көрсетеміз. Сондай балконы бар. Бұл ата-аналар жатақханасы болса керек. Екіншісі, видео басындағы, бұл да бір жатақханасы. Мархамат. Бұл үшіншісі. Ремонты ұнады, люстралары бар екен. 520 миллион келесеміз, қайтамыз деген мәселе кетіп атырыпты. Үйдің алдыңғы тарифі ұсындай. Неке? Кредиті бар. Қазір бұна заказды берген адам өзі де толық білмейді екен. Неше сом қалды, неше сом кетті. Құлласы 520 миллион келесімлі деген жерде кредиті қамайды. Кредиті сіз болып айтылған бақасы бұл ұсындай. Неке? Жақсы етіп кафель басылған, аппақ еле не көргеніңізде пробег жүрмеген. Қапылары жаман емес. Асханаға мұрат етеміз. Неге? Еле асхана мебелінің пакетлерімен ұқты. Зор. Бұйырсын, райалдан қауа сорығыш бар екен. Өйтішісі зор. Gap söz boğum mümkün emez. Nanday pakize gana şamşırak tip trikollar jürsenge lüstra. Aboyları zor, hemme zatı zor, ideal. Kvadratı 5 yarım milyon somlar atrafında kelip atırıptı. Hoş, alar mı ediniz? Ekinci etajda, sonday jaksı lokasiyada, jaksı orunda, jaksı remontu menen, paket remontu menen. Черновойлардың өзі 6,5 миллион сом деп тұрған уақытта сіз 5,5 миллионға аласыз ба, алмайсыз ба? Комментарияда жазып кетеміз. Хаммеге сондай жақсы үйлер бұйырсын. Үйді сатып алу үшін 90 кодымен 420-84-84 номеріне байланысасылар. Әзілер адам жасамағаннан ұсындық, бақасы жаман емесінен ұсындық. Қабыл ету, қабыл етпеу сізден. Атты қамшылаймыз. Біріншілерден болып сіз сатып аласыз. Сондай Маклер Нукус каналын бақылап баруда дауым етің, сізлерге жақсыларын ұсынамыз.